serta Bapak Ibu saudara-saudari yang diberkati Tuhan. Mari kita saksikan bersama penampilan peserta dengan nomor undian 5 yang akan membawakan lagu wajib Hiduplah Sebagai Anak-anak Terang dengan nada dasar Do sama dengan E, Do sama dengan E, dan lagu pilihan terikat Tunaikan Amanat Agung dengan nada dasar Do sama dengan S, Do sama dengan S, dengan konduktor Franz Romero. Juri yang kami hormati, serta Bapak Ibu saudara-saudari yang diberkati Tuhan, inilah penampilan peserta dengan nomor undian 5.
Bungkus yang dimarahi. Bungkus dimarahi. Bungkus dimarahi.